Arkadaşlar merhaba. Clio 4-4.5'larda camdan rüzgar alma sorunu. Burayı böyle esneterek açıyoruz. Şu lastiğin arasına tam şuraya böyle silikonu çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Bu arayı silikonla doldurduktan sonra rüzgar sesinde %80 oranında azalma oluyor. Şöyle şu şekilde çekiyoruz. Burada aracın kendi izolasyon malzemesi var ama ince olduğu için maalesef araç 122 km hızı geçtikten sonra bayağı bir ses alıyordu içeriye. Şimdi burayı bitirdikten sonra şöyle şurayı geri takıyoruz. Burayı aşağıya veriyoruz arkadaşlar. Şurayı aşağıya taktıktan sonra bastırınca bu geri yerine oturuyor. Açarken de yine aynı şekilde orta taraftan şöyle esneterek açıyoruz arkadaşlar.